Rahajeng semeng alit-alit makasami, punapi gatrané ring rahina mangkin? Dumugi alit-alit makasami becik-becik kémanten nggih. Inggih, kacunduk malih sareng Miss Eka. Ring rahina mangkin Miss Eka jagi nlatarang indik silih sinunggil pura sané wénten ring Pulo Bali, inggih punika Pura Kahyangan Jagat, Pura Luhur Pucak Rasetan. Inggih sedurung punika, ngiring sareng-sareng ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih alit-alit makasami, ring rahina mangkin Miss Eka jagi nlatarang Pura Luhur Pucak Tratebang. Pura puniki wénten ring Pulo Bali, inggih punika ring Kabupatén Tabanan, Kecamatan Baturiti, ring Désa Candi Kuning. Inggih mangkin sareng-sareng nyingakin tur nguningayang indik Pura Luhur Pucak Tratebang. Inggih alit-alit makasami, mangkin Miss Eka ring jaba tengah Pura Pucak Luhur Tratebang. Nah, pura puniki wénten tiga mandala, inggih punika wénten jaba sisi, niki jaba tengah, tur wénten jeroan. Ring jaba tengah puniki alit-alit, ngiring sareng-sareng cingakin punika wénten wantilan, puniki genah masandekan, tur ring drika wénten balé gong. Inggih alit-alit, mangkin sareng cingakin jeroan sareng Miss Eka. Alit-alit makasami, ring pura punika taler wénten beburon wenara. Inggih alit-alit prasida nyingakin nggih, niki wénten akéh wenara ring pura puniki. Inggih alit-alit makasami, mangkin Miss Eka sampun ring jeroan pura. Ring jeroan pura puniki wénten akéh palinggih suci, wénten palinggih gedong, wénten palinggih padmasana, tur wénten méru tumpeng kalih. Inggih alit-alit, sané malinggih ring pura punika, puniki inggih punika Ida Betara Brahma tur Ida Betara Agni. Yéning alit-alit jagi tangkil ring pura puniki, puja waliné ring Saniscara Kliwon Landep utawi ring Tumpek Landep. Alit-alit, ring pura puniki madué ceciren becik pisan wantah ngamedalang Tirta Gelaran. Inggih alit-alit, wantah asapunika Miss Eka prasida nguningayang indik Pura Luhur Pucak Tratebang. Dumugi alit-alit prasida tangkil ring pura puniki. Ngiring sareng-sareng ajegang tur lestariang pura puniki. Miss Eka nunas geng rena sinampura, yéning minab wénten atur Miss Eka sané ten manut ring kayun alit-alit makasami. Ngiring sareng-sareng puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.